Aga kuhu ma vajutan? Kõik juba filmib, vaata. Nüüd on õige. Nüüd ma näen ilusti. Normaalne kale. Vaate ka, vaate mis langiga ma sain. Jah. Vestiiniga. Jah. Deep Runner 24 meetrit. Ja vaatame, võidme ka vaatame, kas me selle mõõdupuu on ikka. On küll. See on 51 senti. 49. Ja. Nii et olemus. Töötab see vestiin ka meil siin tema juurde. Nii, nüüd võid uuesti nukukalu võtta. Punase peale.